Welcome to Haitian Creole Vocabulary, Lesson 24, in the bathroom. Lavabo, la-va-bo. Tiyo, ti-yo. Benwa, be-noa. Douche, douche. Glas, glace. Miwa, mi-wa. Toilette, toilette. Siège toilette. Sièj, toilette. Sec, toilette. Sec, toilette. Couverti, toilette. Couverti, toilette. Bol, toilette. Bol, toilette. Manche pour flush. Manche pour flush. Papye toilette. Papye toilette. Serviette. Serviette. Savon, savon. Krèm, krèm. Brosse dents, brosse dents. Pâte dentifrice, pâte dentifrice. Shampoo, shampoo. Brosse tête, brosse tête. Peigne, peigne. Taille zong, taille zong. Lime zong, lime zong. Pince, pince. Razwa, razwa. Sizo, sizo. Aplikatè, aplikatè. Makiyaj, makiyaj. Thank you so much for watching. Visit our website for more Haitian Creole vocabulary.